So hey guys, welcome back to my YouTube channel, Sarham Vlogs. Oke, don atum pini abangke nalo do tadi. Rangsi aklam si do. Rasinja aklam. Akek along te spring te paklang kle. Yo. Spring ya. Rangsi aklam along si do lake hongjai lo. Nelitum abang lapu, oh, laso hem anung abang si do ho. Mane nelitum dak abang nangkejui ke hedi kopi pima kedo pe hedi ho. Lalo, pipi tong kimi kim pu kim kilo ne pini hedi pining abangke. Ola. Tower. Pining eta kim kilo si karjulong karju ke. Sita koson ne kulat abang mate dovek ante kulat nangpaklang ponpo non so pen nelitum dak si dolang ho. Mendu along si dolang non ke. Yo. Kulat side lo hete yo klang parim parang lo dak pen ke. Pangthai et lo. Uyo. To, nangte along so pen chetong thu nang ko. Dei. So guys, non abangke yo lapu kulat ahi ahin abang si dolo ho nelitum abang. Lapen tovar ta mevek. Tovar abang, tovar lake non arve yang upulo mo. La, festival abang arve yang dun na pu abang si mathalo. Non ateng pulote yo. Lapen dak Navodaya along pen dak non abang si class abang ke, kevar lang bon lasi. Student abang jeng toile. Kulat abang mate do-an. Nang si kim rang bom lang. Pideng e sono ko kimpi at ya lo ma. Kai lo, am thap na kim nang lo. Kulat ko-an nang theni deng paklang mon pon itum han. Nai la cherai ang sele archok e krai lo. Dak abang ke reception. Reception hall. Dak abang mate. Ani kano dak si bibi ari. Non lapu yo la dukan mate kulat mukha side del mon panan thai diyo. Ani ok chi lap lo. Non ma ke kim et ilang man, di mane, kom ong nak lo mo kim et anate mo la, kam pi hot anong ate dopo, lang mai opo mane do et mate di. Dong te mo anta hap anong ana kim num do lang mon jo la chek aphang ajo dung an diyo. Wala solo man do lang mon jo. Lahai lam ta chaba plan et et lo ya. Lahai ta chaba plan bom lo. Chisapha bom lo. Ya. Ani so hingmat. Oke, don atum isi abang la lo yo. Nanglitum abang si dak kulat nangkimdunji pute dak permission nang nangpo yo. Contact number dolo. Neli jum man bung ekdet pute yo lena yo. Dak tini liat dung malo. Kintu yo ho pana kulat jo penang ke. Thepikpik. Bathe tan tan jo penang ke. Pu pen nelitum abang ke ho. Non abang ke dak anong ke yo. Pu chek aphan dolap nang yon. Pu la kasu chane dam arot na dui bon. Recharge ikut tang bang. Okay guys, non abang lapu lo ho dampo, lapu abang mate konat mate di. Pu abang ke ladak area la dak kasuchan mate borok hai ni pini athiri na dole lapu ke. Non nelitum abang ke 1 number. Yo pasur lama hedi non ekdom the wang lo yo. Bisi ko akhir pang hedi arting pen ko therak na. Ha, ha, chung ting. Atha bi mati ko. Lapu na pasur lap lo yo penang gari parking lo mon pon tandui. Yo. Atlam henlo ke thenai. Abar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Non abang ke ajak ding lang pathang na theklong ason abilang. Neli thana phuklai meme ason ta. La pan pon melo theklong theklong leke. Non kita iya thai. Oh, lasi kedo kita hedi non 16 musi dia pun fix bilang bon. Karbi Pressure Meet dak thono big place lo hedi. 16 musi dia tok lo neli tumi video post lo. 16 musi ketok lo sita a-date abang thek chinine lang jongsi mo a-date chinine hote neli thanang thanik po. Last plot tahai. A-date abang fix lang mati di. Dak malo hala Rangsi Aklam along malo dak la stadium along malo mai. Nang charting picture no don atum nanglitum aphan di lapu abang lo ho. Nang pul hong ko si dam thupo. Ya, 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 lu. Okay, guys. Non abang dak hedi Hongjai along abangsi neli nangpaklangpo. Hongjai mate state. Dak kethenei along abang lo. Mane neli kedo abang dak kethenei along abang lo. Le le kangram so di lang yo. Pura hedi bap do ule. Lahenlo. Program ahut abang nangthidun longle mati di, nangthidun hedi, laso non thi kang-et. Plek som tim ma. Yo. Lalo. Pulo yo. Lahai abang ke kangni adim lo, bang mo couple atum tame ingni po dak banghini banghini lap. Seleng ape chu-um pachom pacham atum dak dopo laputa, laputa seleng ape chu-um pacham pachom atum dopo. La banghini banghini atum hedi. Oso cherok atum he dopo lahai along. Lapu-an vet lo. Lalo jong ke mo light bi bon dak abang hedi. Light abang bikokpo. Non son lang dak po mati ha jo ke. Penang akimi abang theklongledet thekji pusi karjulong he. Seta koson jine apor dolang mati. Lalo. Okay guys, non abang neli nangtum aphan paklangpo la. Laso hem along yo, hem tap. Lason ta kekim, kekim serap dun ta inut lo de yo. La jo. Lapen lapu korte ta nelong lason nangchetongdunji tho lasi non. Lasi kevanglo yo. Na kasuchanan pen tho. Neli amat anum por dokok hedi lasi ke contact sang ko non nangchetongdun en pare de. Ditum ta kedampo ya le he. Lalo. Non abang ke laso hem along abang dampo pulo yo. Ada gram ta neli malo bonai so he. Thekvek an lake hala. Dak cherapdun ver, penang an cherapdunde, arpu tangledet bon han. Penang abang ke ini asar ta thalang bonai bonai pinak ma penang abang. Laso thengpi rong abang pote, Karbi Lammet Amei ahut athengpi rong lo yo, arbo non an ta thengpi. Leadership dover lang yo. Laso thengpi rong ke. Rupson, boi ta ho. No. Non labang reels shoot hilang thon hasi stop check bon neli video abang ke. So, nangli kopi long ke non dak theklong ke? Dak ma yo. Kekan charli thekdun longlo. Okoryang arje be thekdun longlo. Nangtum masa tahai, a-girlfriend bok tahai, masa be girlfriend, kenang kanang lang, asnya klam lang, yong lo pusi di, nang jura.